Un air de centre aéré dans cette école de Morangis. Un air de centre aéré dans cette école de Morangis. Un air de centre aéré dans cette école de Morangis. Ici, 6 enseignants sur 9 sont grévistes. Ici, 6 enseignants sur 9 sont grévistes. Ici, 6 enseignants sur 9 sont grévistes. Mais les élèves sont accueillis grâce au service minimum. Mais les élèves sont accueillis grâce au service minimum. Mais les élèves sont accueillis grâce au service minimum. La cantine est maintenue. La cantine est maintenue. La cantine est maintenue. Un soulagement pour ses parents. Un soulagement pour ses parents. Un soulagement pour ses parents. C'est pas tout le temps évident d'expliquer qu'on peut pas être, qu'on est absent pour les enfants. C'est pas tout le temps évident d'expliquer qu'on peut pas être, qu'on est absent pour les enfants. C'est pas tout le temps évident d'expliquer qu'on peut pas être, qu'on est absent pour les enfants. Donc c'est très pratique pour nous que ce soit mis en place. Donc c'est très pratique pour nous que ce soit mis en place. Donc c'est très pratique pour nous que ce soit mis en place. Ils ont des rendez-vous revendications à faire et il faut pouvoir s'exprimer. Ils ont des rendez-vous revendications à faire et il faut pouvoir s'exprimer. Ils ont des rendez-vous revendications à faire et il faut pouvoir s'exprimer. Le meilleur levier de l'éducation nationale, c'est la grève. Le meilleur levier de l'éducation nationale, c'est la grève. Le meilleur levier de l'éducation nationale, c'est la grève. Pour d'autres familles, c'est la débrouille. Pour d'autres familles, c'est la débrouille. Pour d'autres familles, c'est la débrouille. Tu écris pas sur le mur, Nathan. Tu écris pas sur le mur, Nathan. Tu écris pas sur le mur, Nathan. Maman, Voilà, ça c'est les aléas d'un enfant au travail. maman, Voilà, ça c'est les aléas d'un enfant au travail. maman, Voilà, ça c'est les aléas d'un enfant au travail. Faute de moyens de garde, cette coiffeuse passe la journée au salon avec son fils de 3 ans. Faute de moyens de garde, cette coiffeuse passe la journée au salon avec son fils de 3 ans. Faute de moyens de garde, cette coiffeuse passe la journée au salon avec son fils de 3 ans. J'essaye de l'occuper. J'essaye de l'occuper. J'essaye de l'occuper. Voilà, il a amené des petits jeux, des coloriages. Voilà, il a amené des petits jeux, des coloriages. Voilà, il a amené des petits jeux, des coloriages. Mais bon, je pense que la journée va être un peu longue. Mais bon, je pense que la journée va être un peu longue. Mais bon, je pense que la journée va être un peu longue. Ça va que mes clientes sont assez conciliantes et gentilles. Ça va que mes clientes sont assez conciliantes et gentilles. Ça va que mes clientes sont assez conciliantes et gentilles. La mobilisation est forte, 65% de grévistes dans le primaire, 54% dans le secondaire. La mobilisation est forte, 65% de grévistes dans le primaire, 54% dans le secondaire. La mobilisation est forte, 65% de grévistes dans le primaire, 54% dans le secondaire. En banlieue lilloise, ces professeurs se réunissent devant leur lycée. En banlieue lilloise, ces professeurs se réunissent devant leur lycée. En banlieue lilloise, ces professeurs se réunissent devant leur lycée.
Malgré la chute du gouvernement, la grève est maintenue. Malgré la chute du gouvernement, la grève est maintenue. Malgré la chute du gouvernement, la grève est maintenue. Il dénonce les conditions de travail et d'apprentissage. Il dénonce les conditions de travail et d'apprentissage. Il dénonce les conditions de travail et d'apprentissage. Pour nous, tout s'additionne. Pour nous, tout s'additionne. Pour nous, tout s'additionne. C'est moins 24% de subventions régionales. C'est moins 24% de subventions régionales. C'est moins 24% de subventions régionales. Le report, encore une fois, des travaux d'un lycée qui est très très dégradé. Le report, encore une fois, des travaux d'un lycée qui est très très dégradé. Le report, encore une fois, des travaux d'un lycée qui est très très dégradé. Et en même temps, des décisions ministérielles avec une infirmière qui passe à mi-temps. Et en même temps, des décisions ministérielles avec une infirmière qui passe à mi-temps. Et en même temps, des décisions ministérielles avec une infirmière qui passe à mi-temps. Un CPE qui gère maintenant 19 classes. Un CPE qui gère maintenant 19 classes. Un CPE qui gère maintenant 19 classes. Les 3/4 de mes élèves sont en grosse difficulté. Les 3/4 de mes élèves sont en grosse difficulté. Les 3/4 de mes élèves sont en grosse difficulté. Et en fait, il n'y a aucun dispositif d'accueil. Et en fait, il n'y a aucun dispositif d'accueil. Et en fait, il n'y a aucun dispositif d'accueil. Ils sont tout le temps 32. Ils sont tout le temps 32. Ils sont tout le temps 32. C'est marche ou crève en fait. C'est marche ou crève en fait. C'est marche ou crève en fait. S'ils suivent, c'est bien. S'ils suivent, c'est bien. S'ils suivent, c'est bien. S'ils suivent pas, ben tant pis pour eux. S'ils suivent pas, ben tant pis pour eux. S'ils suivent pas, ben tant pis pour eux. Les syndicats maintiennent la pression. Ils mettent en garde le futur gouvernement. Les syndicats maintiennent la pression. Ils mettent en garde le futur gouvernement. Les syndicats maintiennent la pression. Ils mettent en garde le futur gouvernement. Ce qu'on va dire dans la rue aujourd'hui, on le dit en prévision du prochain gouvernement. Ce qu'on va dire dans la rue aujourd'hui, on le dit en prévision du prochain gouvernement. Ce qu'on va dire dans la rue aujourd'hui, on le dit en prévision du prochain gouvernement. Et on le redira si le prochain gouvernement n'est pas à l'écoute. Et on le redira si le prochain gouvernement n'est pas à l'écoute. Et on le redira si le prochain gouvernement n'est pas à l'écoute. De nouvelles mobilisations pourraient avoir lieu dans les prochaines semaines. De nouvelles mobilisations pourraient avoir lieu dans les prochaines semaines. De nouvelles mobilisations pourraient avoir lieu dans les prochaines semaines. Un air de centre aéré dans cette école de Morangis. Ici, 6 enseignants sur 9 sont grévistes. Mais les élèves sont accueillis grâce au service minimum. La cantine est maintenue. Un soulagement pour ses parents. C'est pas tout le temps évident d'expliquer qu'on peut pas être, qu'on est absent pour les enfants, donc c'est très pratique pour nous que ce soit mis en place. Ils ont des revendications à faire et il faut pouvoir s'exprimer tout simplement. Donc le meilleur levier de l'éducation nationale, c'est la grève. Pour d'autres familles, c'est la débrouille. Tu écris pas sur le mur, Nathan. Maman, Voilà, ça c'est les aléas d'un enfant au travail. Faute de moyens de garde, cette coiffeuse passe la journée au salon
avec son fils de 3 ans. J'essaye de l'occuper. Voilà, il a amené des petits jeux, des coloriages. Mais bon, je pense que la journée va être un peu longue. Ça va que mes clientes sont assez conciliantes et gentilles. La mobilisation est forte. 65% de grévistes dans le primaire, 54% dans le secondaire. En banlieue lilloise, ces professeurs se réunissent devant leur lycée. Malgré la chute du gouvernement, la grève est maintenue. Ils dénoncent les conditions de travail et d'apprentissage. Pour nous, tout s'additionne. C'est moins 24% de subventions régionales, le report encore une fois des travaux d'un lycée qui est très très dégradé et en même temps des décisions ministérielles avec une infirmière qui passe à mi-temps, un CPE qui gère maintenant 19 classes. Les 3/4 de mes élèves sont en grosse difficulté et en fait, il n'y a aucun dispositif d'accueil. Ils sont tout le temps 32. C'est marche ou crève en fait. S'ils suivent, c'est bien. S'ils suivent pas, tant pis pour eux. Les syndicats maintiennent la pression. Ils mettent en garde le futur gouvernement. Ce qu'on va dire dans la rue aujourd'hui, on le dit en prévision du prochain gouvernement. Et on le redira si le prochain gouvernement n'est pas à l'écoute. De nouvelles mobilisations pourraient avoir lieu dans les prochaines semaines.